Selamat ya, Pi. Ciburi Rizky. Sing tuku siapa? Sing tuku Pak siapa? Selamat. Sing tuku selamat. Selamat. Selamat dok. Selamat jenggot. Selamat ini orang ngobrol kota. Ini Pak melas ya, melas. Tadi potong langsung ya. Dong aja dibuka sampai mobil sisa mani bawa di rumah aja nangke. Gambok. Bingung sih uangnya mungkin. Ya iyalah. Beli kumpul nih bos.
Masih ngecat. Rezeki. Amin.